Pezh am eus graet deoc'h. Ar per n'ho peus ket graet kentoc'h. Ar pezh am eus graet pe ar pezh n'am eus ket graet. Goût a ran mat ar per faot din lâret hag ur penn-tra eo e rar an dud bremañ. Ar fest-noz, Lucien, ar fest-noz. Chirato pegui bren boued, n'an tud jueloc'h. Met ne boa ket lâret netra deoc'h. Just a-walc'h, setu perak e kredemp e vet pedet ganeoc'h. Met penaos e ran gouiet ma ne lâret ket netra? N'eo ket ret lâret an traoù evit o c'hompren. Dek e benn, laoskomp ar c'hraj-mañ unan. Kavout un dañsourien arall ar wech-mañ-se. Petra ho soñj ma savfemp ur fest evit 20 vez Diwan? Bod d'ho soñj, re skuizhus, re chalus, re al labour, re dorr-penn. Klemm-klemm, ya da gozh paotr Lezilant. Ma selaouomp paranor ne rafemp netra. Netra nemet debriñ chokolad. Met ma medisinour en deus lâret din debriñ chokolad un tamm peus c'hoant beg lipous? Pouah! Demat paotred, petra emaoc'h oc'h ober? Soñjet hon doa sevel ur fest evit 20 Diwan. Fiskal an dra-se, pedet vo Denez Prigent, Gwennyn, Nolwenn Korbell. O ya, ha Yann Bertalor. Kollet 'peus ur gartenn? Evit 40 vloaz Diwan e vefe ret labourat un tamm evit ober ur fest disheñvel. Ya, ur fest fiskal evit dañsal, kan, evit kanal, evit merc'hed. Serrit ho peg, gwirazenn kornek. Oh, merc'hed, ret eo adkregiñ abaoe ar penn-kentañ. Merc'hed, douler. Unan, daou, tri, piv. Ne vet ket fall ar wech-mañ. Ur voenn pe ne vo dañset hag ar sonerezh graet e vez Mozart. Pas, emañ Bach. Selaouit an diforc'h etre Mozart ha Bach. Mozart ha Bach. Ya, an adaouar eo. Ket a ran kemer perzh. Gwir sonenn? Ya, taboulinañ. Dam neuze. Pia. Pa, benn ar fin, taboulin ar beuz. Ne gomprenen netra deus ar sonerezh. Stop, stop, stop! A-c'houde 1978 ne veze ket mui dañset an endro. Ha petra ret eus an teirvet sinfonienn sonet evit Napoleon? Kelaouenn petra Napoleon ne ouie ket dañsal a-gouch d'e zorn. Pff, kuit. Pegen fiskal! Ur bochad bravoc'h! Met zo bet skarzhet hag ar taboulin? Nann, ret e vez da displegañ deoc'h. Ya, ret. Bravoc'h eo va, an roñcha bravañ, ne gomprenan netra hag ar sonerezh klasel. Ha ma sevel un arvest? Un dañsig barok! Sellit! Sellit, sellit! Penaos eus bet al lizher, oan-hi? Ya? Oh, o vont da lenn. Aotrou Intron, dre ma vo savet fech daou denvez Diwan ar blez-mañ e c'houlennomp ganeoc'h aozañ ur film dre ret. E-giz-se emañ, ma n'oc'h ket kontant eo ar memes tra. Na! Dre ret, talv a ra. N'hon eus ket ar chwech, ur film? Met ne ouiomp ket ober ur film. Hag ar penn-se eo kounnaret. Ya, me emaon o selaou chouez. Achen, achen, setu ni tapet bras. Ur film? Adkrogam.